Koinei te tātai o kaupoko nui ko te rohe moana tēnei o Ngāruahinerangi. E hariko ana mātou o Ngāruahine, engari tērā pia ko te mahi nui i tēnei wā, ko te whakanui i a mātou nei whanaunga, mō a rātou pukumahi, a rātou tino ū ki tēnei kaupapa ki ngā kōti katoa. I tae mai ai te Tumu Whakarae o Ngāruahinerangi a Te Aorangi Dillon ki te tautoko i a Ngāti Ruanui, me te piti ana a te mema paremata o te rohe. Koinei tētahi ara ki te aukati i nei momo mahi. Tuarua me Pāti tātou. Tēnei tau me ngana tātou ki te hopu i ngā rangatahi, i ngā tangata kaore e whakapono ana ki te Pāti. I tēnei wā koira tētahi o a mātou ake nei rau iwi, ne? This is where it started. And all iwi were part of this battle, but this is actually where we really scrapped. And not a lot of people knew what this was 14, 15 years ago, and we got a lot of heat. Wari tekau miriona tāra kua tukua a Minita Winston Peters, raua ko Minita Shane Jones, ki tētai rauemi mo te waka a ani ko uke, ki roto o Aotearoa, a tōna wā ka ki te me e mea e uara i anō tēnei manga kamupene maina papa moana. What it means is that they've now named two of the minerals that seabed mining would have gotten in as critical minerals. It's part of a relationship that they're looking to do with the US. And that's why I said to everybody, we take this win and then we need to continue on with what it is that they're going to try and push. Kua kōrero ke mātou mo tēnei āhuatanga, nā reira i ki ngā kaumātua, kaua e noho noa i tēnei wā, me matāra tonu tātou, kei ngā kāwanatanga ngā rauimi, me ki te tini i te ture era āhuatanga nā reira, me matāra tonu tātou, kāre anō mātou kia mutu hu ana i tēnei kaupapa. Koinei te pā o kaupoko nui ki te taamoana ki te taitonga o Taranaki. Ko Ngāruahinerangi te iwi ko ngā titu te apu. E kua ana rātou pēnei i o rātou wanaunga o Ngāti Ruanui. When you get a members bill out, and we need to use this as leverage through this period to actually ask all those campaigning parties, all those campaigning MPs, so are you going to fight against seabed mining? Mo tēnei wā, kei te no o taurikura tēnei moana o te taitonga o Taranaki, i te korenga o te tono a titia ki te kiri i tōna tākire. E o ika ia te roa o ki mai ai tētai atu kamupene maina. Phoenix Mainly Green, Tai Uru News.